черепа торта. Едва чекав, де проба. Прилипло. Упсе. Хочете спрямити ще одну торту? Єли? А ними було довольно. Добро дійшли у новий кулінарський зазов. Я чув красити свою торту нутелом од ягоди. О, да, ова боє прилипа. Яко мі це допада. Одлично. А сачу додати що більше шарених конфета. Вау, ово ізгледа фантастично. А, Майлі, паси, молим те. Дакле, а я чу украсити свою торту тестом. О, да, то ізгледа дивно. О, шефе, а шта сте ви смислили? Не постої ніщо болі от скітал з бомбона. Моя торта чи мати пуніння от бомбона. О, да, отлично міде. Я сам правий майстор. О, занімливо. О, і на лепницю си ставио. Море і бака нещо смислити. Тачно, моя торта чи бити са чоколадом. Єр є мала обожава. О, да, сипачу що більше чоколаду внутрі. Тако е. І я чу ставити на лепницю. Готово. Ого, морам і я направити пуніння. Знам. Нека буде од моє омілене жваке. Обожавам Хубабубу. Я, извините, не можу да одолим. Морам є пробати. Вау, екстра. Да, тако е. Моє торти не достає само етикете. Готово, і я сам завершила. А, браво, Майлі. Ого, кул. Еці, пеці, пец, пробачу прво сестрину торту. Ого, вау. Како лепо ізгледа. Сачу пробати. О, да. Никад не сам їла торту са жваком. Баш є лепа. І що найболі, можу надувати великий балон одні. Ха, кул. Баш мі се допало. Сестро, і маєш браду? Твоє баш смішно. Єл тако. Онда твоя торта сигурно не чи победити. Єл ти ясно? Да видимо, како е бака украсила свою торту. Вона зна, да я волим чоколаду. О, да? Колико има? Ам? Невероватно! Ова торта е супер! Свака част, бако! А дакле, остале само торта от шефа? Йоу! То е найлепша торта, кою сам икад видала! Невероватно! І укус є супер. Одушевлена сам. Обожавам Скітлз. Одлучила сам. Победив є шеф. Свака час. Ту! Мерсі, Боку. Дакле, ваш следечий задаток є спреміти сендвіч. Є вам ясно? Важі. Первочуйся, чи єднорога от хлеба. І обоїти га. Урадить у то з помоч маншмелова і ватре. То вовште не тежко, сачу вам показати. Пазіте се, саче біти яко вруче. Дакле, кречем. О, да, перфекто. Свака ми част. Ставлям другий део хлеба. А затим треба направити гриву уз помоч шлага і шарених конфета. Ого, свака час, шефе. І я чу направити занімлив сендвіч у облику монструма. Ха, а види, мала, како е страшан. Бако, твой сендвіч вопште не страшан. А мой яко досадан. Треба нещо смислити. О, ідея. Треба мі помоч. А мо
moram da pobedim u ovom izazovu i vi ćete mi pomoći. Hajde, krenite! Opa, odličan posao, momci! Eto, ja sam završila. A prijatno, mala, probaj! Oho, baš ste se potrudili! Svi sendviči izgledaju baš dobro. Dakle, probat ću prvo bakin sendvič. Baš me zanima kakav je ukus. Pa, sviđa mi se, nije loš. Da, super! Svaka čast, bako! A sad ću probati jednoroga. Wow, nevjerovatno! Šaren je unutra. Zanimljivo. Ovo je ekstra. Oduševljena sam. Ogo, kako velika kula od sendviča. To je nevjerovatno. Jau, najlepši sendvič na svijetu. Ne mogu da se zaustavim. Želim da pojedem sve. Divno. Njam, njam, njam. Najela sam se. Sestro, pobedila si. Čestitam. Ja stvarno? A to? Ja sam najbolja, jeste čuli? Dakle, poslednji zadatak za danas je, žele? O, sve jasno. Neću birati jednu boju. Koristit ću odmah sve. Da, to je najbolje rješenje. Dobro je što imam specijalni kalup. Dakle, moje kuglice su spremne. Ostaje mi samo da ih prelijem sirupom. O, da, odlično mi ide. O, kakva lepota. Ali ni moj želeni ništa gori. Pogledajte. Oho, a Malena se igra sa svojom omiljenom lutkom. To mi je dalo odličnu ideju za moje jelo. Bako, šta si smislila? Isplela sam lutku za svoju unuku. Ova lutka će biti glavni ukras mog jela. A gotovo. Cool, a ja nemam želatina, tako da ću samo istopiti fenom žele crve. Da, odlično mi ide. To je to, uspelo je. A sad mi trebaju žele oči. Wow, izgledaju baš lepo u ovoj tegli. Ha, cool. Stavljam poklopac i to je to. Jao, bako, nikad me nećete pobediti. Ne nadajte se, džabe. Prijatno, mala. Oho, svaka vam čast, drugari. Sve više me iznenađujete. Ovaj žele izgleda fantastično. Dakle, njega ću prvo probati. Sad ću odseći sebi pače. Jao, još nikad nisam probala ovako nešto. Sviđa mi se. Da, to je dobro. O, kako slatko. Ova lutka liči na mene, zar ne? O, da. I ukus je super. Hvala, bako. Zanimljivo, kako velika tegla. Sestra dala sve od sebe. Jau, kakav miris. Jedva čekam da probam. Baš me zanima kakav je ukus. Ne izlazi. Dobro, pokušat ću da ga izvadim rukom. Wow, kako zabavno. O ne, a ruka mi se zaglavila. A, šta da radim? Pobedila je baka. To, baka je najbolja. Hvala svima ko lajkuje naše izazove i prati naš kanal. Pišite u komentarima koje jelo vam se najviše dopalo. A vidimo se uskoro. Ćao, čao!